Sene 2014 Kaptan Nakuz Beyto Beat Ben Sanjar. Hadi Rap zamanı. Sen benim alım yazım, sen benim kara sevdam. İnan sana kapardım, Allah'ımdan korkmazsam. Bana cenneti gösteren o gözlerin şimdi nerede hani ebedi sevgin? Satırlarım kanlı biraz sarhoş, üşüyor ellerim ve şimdi bomboş. Bu sokaklarda senin adını yazan parçalarım var, ayıkıyor musun? Bırak onu geçtim unut ve gitsin, sen de benim gibi ağlıyor musun? Yağmurlar yağıyor şehrimize, ben yalnız sen uzaklarda. Sorar mısın beni ne haldeyim ben? Sensiz bura bana olur cehennem. Ben kaç satırda adını kapatırım ve biten şişelere adını kazıtırım. Bir cam kırığıyla kollarımda kan, ben kana susamışım. Kime yazsam kime söylesem de anlatsam bu derdi bitirsem artık. Güzelim biz lafta sevmedik, yer gelince yanlışa çizik attık. Ve şimdi sana saçma gelir bunlar, biz kimiz onlar bunlar şunlar. Bana çok gelir onlar bunlar, bana sen lazım yeter artık ya. Çıldırdım beni kurtar burada, sana sıkayım benden kurtul lan. Kaç gecemdir uyku uyumadım, göz altlarım bundan mosmorlar. Bize keş bize bağımlı derler, bize bu gözle bakma birader. Ben kimi görsem kul kula el ele, üzüntüden yüz altlarım terler. Gece çöktü yine karanlık her yer, mevzu bahis bize serseri derler. Terso gelir bize polis arabaları, köşe başlarında hep bir sıkıntı. Bir de bizi bilinme Sivaslı gençler, nerede mevzu orada bizim karalar. Ölüme yürür bu bilek bükülmedi, neler gördüm ama yine de yenilmedim. Kapak olsun sana yazdığım her sözler, sana kapak olsun yokluğum. Sen sevmeyi bilmezsin neden, sen aşkı paraya da zevk sanıyorsun. Şimdi otur biraz düşün, sen şansını çoktan kaybettin bak dur. Şimdi birazcık yüreğim varsa bu kalbime gel bir kurşun da sen vur. Biz kalleşi dost bildik ve de kalleşi kardeşi ayıramadık ki. Her gülen insanı kardeş sandı, kimseyi vurmayı beceremedik ki. Ulan kolpacı insan, sen bizi attın bir kız uğruna aldattın. Fakat unuttuğun tek bir şey var, beni herkesle karıştırdın. Neler ne günler atlattın, kimi güldürdün kimi ağlattın. El oğlu sana acımaz bunu bil, ben seni kendimden bile sakınırdım. Bu şehir beni boğazlar anne, adalet dedikleri şey nerede? Müverem bizi düşünmez asla, gözlerimde bile kalmadı perde. Gördüm insanın insana para için küsüp darıldığını gördüm. Ayıktım her şeyi ortamlarda, bu madde insanı bozuyor be gözüm. Bir de zaten derdim varsa kafan düşüklerde canını yakar be. Bir duman daha alayım derken bakmışsın ekmek parası yokmuş evde. Sakın aldanma güvenme, hiç kimseye kolla arkanı. Sen bana yanlış yapmaz dersin, bir bakmışsın sana kazığını taktı. Cinsiyet ayrımı yapma sakın, Osmanlı'yı bile kadın batırmıştı. Dediği içtiği ayrı gitmeyen kardeş kardeşi bıçaklamıştı.